I would like to speak to you on a subject that you and I should realize, not only that we are stewards, but as children of God, the Lord is our spiritual rock. I tried to research in the internet so I can get a good information what rock means in the Bible and what rock means in the ancient times. Because ditoy Biblia, kakabsat, nakaad-adu nga bersikulo ti masarakam nga ibagbagana, kakabsat, nga ti Apo isu iti bato. Jesus is the rock of God's people. He is our rock. So, if the Lord is our rock, what does this mean? What does this mean to us? So I tried to do a research. What this rock means to us in the Word of God. Before we get into that, I would like for you to turn your Bibles to 1 Corinthians chapter 10, verse number 4. 1 Corinthians chapter 10, verse number 4. The Bible says, "And did all drink the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ." I want you to realize that when the Israelites were traveling from Egypt to the promised land through the wilderness, a rock was following them. The rock never departed. The rock never left them. The rock stayed and abode with them. What was the significance of that rock to them? You've got to realize that that rock was a living rock, and that rock was the Lord Jesus Christ. And that rock was going with them all throughout their journey in the wilderness. They could not have made it to the promised land without that rock. They could not have survived the difficulty of that journey in the wilderness without that rock. And in the same way today, as God's people, whether you are in Hawaii or in Canada or in the Philippines, as believers of Christ, we can never make it. We can never survive the trials of life. We can never serve God the way we should be doing without that rock. And that rock is Jesus Christ. Amen. In Psalms chapter 27, verse number 5, Psalms 27, verse number 5, it says, "For in the time of trouble, he shall hide me in his pavilion. In the secret of his tabernacle shall he hide me. He shall set me up upon a rock." The person talking here was actually a king. A king, you know, that was surrounded by security guards. He was surrounded by people that could protect him. He had money or treasures that could protect him from any famine or from any disaster, physical disaster that could happen. But then this king mentioned rock that was the source of his safety, his security and protection. He could not have made it in his life, even though he had guards, he had financial security. He could not have made it without this rock. And this rock is the Lord Jesus Christ. You know, we are oriented and set in mind that our safety and security and protection and sense of peace and stability is based on what we have, materially speaking. But today, we will be reminded that our real security and source of strength is none other but our rock, the Lord Jesus Christ. That without Him, all of these things are vain. Just like what He said in Psalms 127, "Except the Lord build the house, they labor in vain that build it." I want you to know that the devil would like for you to think that you don't need the Lord. The devil would like for you to think that you don't need the church, that you don't need the Bible. Anyway, you have a good job. Anyway, you have savings at the bank. Anyway, you are healthy. Anyway, you have friends. Anyway, you're in the US. After all, you have medical. You have insurance. After all, if you declare bankruptcy, the government will take care of you. Anyway, you're in the US and you're not in the Philippines. Anyway, you're in Canada. The devil would like for you to think that you don't need God, that you don't need to pray, that you don't need to come to God and seek His guidance and will, because after all, everything is set in your life. After all, you live in a government whose president or prime minister or leader has everything in place. And you feel secured, you feel safe. But you know, when things happen, when problems arise, people will begin to turn to God and find the refuge and strength and safety in the Lord. Then they will begin to realize, "God is my rock." Listen to me. Don't you ever believe the lies of the devil. Nakakalungkot na maraming Kristiyano, imbes na sila ang humahanap sa Panginoon, sila ang hinahanap ng Panginoon. Because they don't seem to need God in their life. But I pray that through this message, you will find the essence and meaning in your life that Jesus Christ is your spiritual and living rock. That without Him, you cannot have any plan B in life. Yung bang hindi mo pwedeng sabihin na, "Kung ang Panginoon hindi ako tinulungan, ito ang plan B ko." Anong plan B? If God did not help you, no one can. If God will not fix your life, no one can. If God cannot protect you, nobody can. And if God cannot secure you, nobody can. Without God, you can never have a plan B. And no plan B will ever work without God. No, nothing. Awan pulos, kakabsat. Now, first of all, I want you to realize that the Lord being our rock, our spiritual and living rock, first of all, I want you to realize that this rock is stable. This rock is stable. Daytoy nga bato nga isu ni Apo Jesu-Cristo, kakabsat, ket stable. The word stable means the quality of being free from change or variation. In other words, Jesus will not change. The Bible says in Hebrews 13:8, "Jesus Christ the same yesterday and today and forever." Pastor, ania't kaipapananna iti biagko ditoy Amerika, ditoy Canada, nga ni Apo Jesus ket isu ti batok nga haanna agbalbaliw? Ania't kaipapananna iti biagko dayta, Pastor? Now, I want you to realize that stability is a human necessity. You need a stable government to survive. No unstable ti government, no unstable ti economy, when prices go up, but wage do not, it becomes imbalance and there's instability, then there will be financial threat. Kasla ta Canada, kakabsat, ngumato ti magatang. Nasayaat koma no ngumato met iti sueldo wenno manayonan ti trabaho. You see, stability is a human necessity. Remember that. Let's not go far. Look, no deta relom, kakabsat, no deta relo yanta balaymo, no deta relo yanta cellphone mo will go unstable, don't you think your life will be affected? Haan ngata maapektaran ta biagmo, kakabsat, no agsardeng ta relom, tono kuan pumaspas, tono kuan bumayag, agsardeng agandar, don't you think your life will be affected? It will be affected. Because you thought it's only 6 o'clock, it's already 9 o'clock. Gayam nagsardeng diay relom. Naimas pay la turogmo, kitam, ustonto, 1 hour pay. Alas 9 gayamen. Mapanka agubra, ungtannaka ta boss mo. Wenno kamakamem diay bus. I mean, look, what if in this world, all of the clock suddenly will go unstable? Ammoyo dayjay big clock jay London? That is a historic clock. Big Ben kunada dayjay. Adda pay maysa nga term da dayjay nga structure, but ti lang ammok ket Big Ben. What if that clock goes unstable? Do you know? Nga no dayjay nga clock, kakabsat, because dayjay nga clock is a reference clock. Ibig sabihin, reference, doon nakatingin ang tao. If they want to see what time is it, some people will look at that watch. Every morning, they look at that watch. Everyone who will pass by that place, they look at that watch. Business people who work within the perimeter, the area, they look at that watch. What if that watch will go, or that clock will go unstable? It will affect so many things in life. You know what will it affect? It will affect transportation. Madelay, kakabsat. Because people who will look, kunada nga kasta, "Oh, adda pay tiempo," pakpakudek ti driving na. Ket dagiti agur-uray nga mapan trabaho, kakabsat, malaten. It becomes a ripple effect. Ket dayta lang pannaka-late ti oras, kakabsat. Haan laeng nga ti transportation ti maapektaran, pati ekonomia maapektaran. Because business transactions that are dependent on time will go affected. Agasem dayta? So, if the clock is unstable, adu dagiti maapektaran iti panagbiag. That's why stability is a human necessity. Whether you like it or not, we are surrounded by a system that when it goes unstable, it will profoundly affect the way we live our life. Right. What if the traffic light goes unstable? Dakay dita, kakabsat. Awan traffic police nga, prrrt, stop, go. Awan kasta dita, kakabsat. Haanka la ditoy Pilipinas nga adda pay dagiti traffic enforcer nga agpabilib, agsalsala, habang, kakabsat, nga agtrap-traffic. You know, idiay Visayas, idiay Capiz, mayroon silang ganon. Nakaka-entertain, kaya yung mga nagbibiyahe sa umaga, pampa-good vibes. Pero dyan, wala. Puro traffic light. What if the traffic light goes unstable? Will it not affect life? Will it not affect transportation? No go kunana ditoy, kakabsat, tapos nag-go ditoy, tapos bang! Nagbanggahan. See what happens? Madelay kasi maurnong ti lugan. Dimo ammo nga dagiti nga nakasakay, they have to go to work. Or mabalin nga dayta rayda nga emergency. It will affect everything just by one unstable system. Stability is human necessity. And I want you to realize today, nga no kasano ti kinakaimportansia nga dagitoy sistema nga adda iti biagtayo ket maging stable, nangnangruna pay, kakabsat, nga kasapulantay nga ti Apo maging stable, because listen to me, in life, when everything else fail, there is God, and God never fails, and we rely on Him. Amen. In that sense, the Lord is our rock. Haan nagbalbaliw ti Apo, kakabsat. Now, in what sense, iti biagtayo, iti connection, daytoy stability nga kailangan nga ti Apo, haan pulos nga agbalbaliw? Bakit? In what sense nga ti biagtayo nakadepende kenkuana? In what sense nga iti pamiliatayo, iti church tayo, ket nakarely kenkuana, nga no nagbaliw, kakabsat, mabagtittayo nga ditay ammo ti aramidentayo iti panagbiag. First of all, I want you to realize that the Lord is true to His presence. Amen. Nagdakkel nga banag, kakabsat, nga ammom nga ti Apo kaduam ket dinakanto pulos nga panawan. The Bible says in Hebrews 13 verse 5, "Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have, for He hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Haankanto pulos nga panawan ket dika baybay-an. O nagpintasen, kakabsat, nga kinapudno nga ammotayo nga kaduatayo ti Apo. Amen. No naawanankanton ti trabaho, kaduam iti Apo. Amen. No na-bankrupt ka, kaduam ti Apo. No natayanka iti ay-ayaten ti biag, kaduam iti Apo. Amen. Uray sadino ti ayanmo, no agsakitka, kaduam iti Apo. No agmaymaysaka, kaduam ti Apo. Kadakayo nga nagannak, no agkaasawanton dagiti annak, ket pinanawandakayon because they have their own family, ket dakdakayo laengen, kaduam iti Apo. Amen. Tono sikan ti lumakay ken bumaket, senior citizen ka, ket haanmon kaya nga aywanan ti bukodmo nga sarili, even at that point, kaduam iti Apo. Adda ti Apo kenka. Do you realize how that the presence of God becomes your coping mechanism in life? It helps you cope up with your present status, with your current state and condition in life. It gives you hope and optimism, comfort and assurance that wherever you are, whatever you have, as long as God is with you, you cannot fail because God cannot fail. Amen. Uray pay no dadduma ti kasla panagriknam, haanmo marikna iti Apo, ngem uray haanmo marikna ti Apo, haanna kayatna nga sawen nga awan isunan kenka. Ti maysa nga kanito, sinubok ni Apo Jesus dagiti disipulona. Naglayagda ket immay ti napigsa nga bagyo, angin ken tudo. Ket permi, kakabsat, nga maibuangit-buangit daydiay bangka nga nagsakayanda gapu iti kapigsa ken kadadakkel iti allon. And the disciples tried to do what they think is right as fishermen to save themselves from sinking. So, inikkatda, kabsat, tinakoda, tinawingda dagiti danum, ket ibellengda nga kasdiay. But then there was more water coming in than what they can remove from that boat. And only to find out that the Lord Jesus Christ was sleeping in that boat. Ket riniingda nga kunada, "Apo, don't you care? We perish. Malmestayon, Apo. Maperdi toy bangkatayo. We perish." Nagriing ni Apo Jesus with a very calm composure in the midst of fear and that storm. He said, "Why do you fear, O ye of little faith?" He looked at the sky and he looked at the atmosphere and he said, "Peace, be still." Nagkalma, kakabsat, ti bagyo. And Jesus rebuked them, "O ye of little faith." What does that mean? Apay nga madanaganda, kakabsat, no kaduada ti Apo? Amen. Ta no lumned diay bangka, pati ti Apo lumned. Ipalubos ngarud ti Apo nga lumned? Isu uray permi bagyo iti biagmo, inaramidmo aminen ngem kasla awan latta, kakabsat. Haanka agdanag, basta no kaduam iti Apo, awan pagdanagam. Amen. In that sense, the Lord is our rock. And what a comfort to know that He promised, "I will never leave thee nor forsake thee." Kaduam ti Apo ti panakidangadangmo ti biag. Kaduam ti Apo iti rigat iti biag. Kaduam ti Apo iti kanito nga sika ket maka-give up-en ngem isuna haan nag-give up. And the Bible says, "No one can separate us from the love of God." And that is the reason why you and I should never change. Haantay koma met nga agbalbaliw, kakabsat. Gapu ta isuna ket haan nagbalbaliw. Not only that He is true to His presence, but He is true to His promises. Pudno isuna kadagiti karkarina. As God's people, nakasadagtayo, kakabsat, kadagiti karkari iti Apo. Do you realize that we conduct the affairs of our life and we set our plans not only according to our own understanding, but based on the Word of God, meaning according to His precept and according to His promises. So that wherever we are, whatever we do, we confidently say, "Lord, aramidek daytoy gapu ta adda dagiti karim nga pagtengtenglak." Amen. Nagrigaten, kakabsat. Ammom ti kadadanagan nga paset ti biagmo no adda dagiti ar-aramidem nga haanmo nga imbangon kadagiti karkari ti Apo. Christians learn this. Whatever you do, you have to base it on the promises of God. Amen. Iti last week nga papanmi diay Ilocos Sur, kakabsat, ammok iti limitasionko, numan pay siak ket adipen iti Apo. Inawagannak, divine calling, but as a human, I know my limitation. Ammo idi agbiahekami, kunak iti Apo, "Lord, haanak nga kas kalaing ni Pastor Jun. Ken haanak nga kas kadaydiay kina-talentedna ken kina-skilledna, Apo, nga agplant iti church. Napaspas ti panunotna, adayo ti foresightna, and I am not as smart as him. But there's one thing I know, number one, you have commanded us to expand our coast. And I take your promise, you said, and lo, I am with you always, even unto the end of the world." Amen. Ket kunak, Apo, innak idiay Ilocos Sur. I know my limitation. I know my inadequacy. I know on myself, I cannot build a church. I cannot build a ministry. Pastor Jun can. He is seasoned. He's experienced. Ta la panaggunayna, nagadu iti mapasamak. Ngem siak, Apo, ammok iti kinakapuyko. Ngem ammok nga kaduaka, ket kunam iti saom, "Paul planted, Apollos watered, God gave the increase." And God, I'm going with that promise that whatever I do, when you bless, great things happen. Daydiay, kakabsat, ti talgedko. Daydiay iti tibker ken tured ti pakinakomko. Isu nga nagbiahekam Ilocos Sur ket, Apo, kunak, daydiay pagdagasanmi diay Sinait, Apo, tulongannak. Isu nga nagsayaat no dadduma nga ma-realize mo ti kinakapuymo, eh. Haan nga tapno ay-ayem iti bagim. Ngem tapnon iti kasta, agpakumbabaka iti Apo nga kunam, "Lord, agyamanak ta idi ikarim." And listen to me. When you humble yourself before God, God will prove that He is true to His promises. He is your rock, meaning His promises is your confidence and assurance. Isut tibkermo, isut talgedmo, isut mangted ti tured ti pakinakemmo. Dagitoy kari ti Apo. Yumbang kunada kenka, "Ala, anakko, inka agbasa, makaammoakto kenka." Naturedka nga napan nagbasa, ta adda nagkari. "Ala, ag-applyka dita, siak ti makaammo kenka." Naturedka nga napan nag-apply, gapu ta adda ammom nga kayanaka nga tulongan nga iserrekka dayta nga trabaho. Naturedtayo ti panagbiag. Naturedtayo nga agtulnog ti Apo, nga agserbi ti Apo. Gapu ta dagiti karkarina, kakabsat, kasta ti dayta ti sursuruem nga sistema ti Christian life. Whatever you do, however you obey God, you stand on the promises of the Lord. And don't you ever dare do anything nga awan iti karina nga isu iti angkla ken pagtakderam kadagita nga aramidem. Because your plans without the promise of God is only a house built upon a sand. Build your plan, build your future, build your family on the rock, the promises of God, and praise God, that promise will never change. No kasano nga tinungpalna ti karina, malagipko diay kuna ti Apo ken ni Joshua, kunana, "Joshua, as I was with Moses, I will be with thee." No nakitam no kasano ti panagtrabahok ti biag ni Moises, kastanto met ti makitam iti biagmo. That's why Joshua took that courage to lead the people, because he knew he was standing on a promise that will not fail. He was standing on a promise that God will fulfill. God is true to His promises. Let me ask you, can you give me a promise that you are standing on? Adda kadi kari ti Apo? Adda met lang kari ti Apo nga pagbibiaganyo, kakabsat? Amen. Damagem man ta kaabaymo, adda met lang kari ti Apo nga pagbibiagam, wenno agtaltalekka ti bukodmo. Wenno agrelrelayka lang ti bukodmo nga laing, pigsa. Isu nga ti kantatayo, "Standing on the promises of God." Not only that He is true to His presence, true to His promises, but thirdly, He is true to His provision. The Bible says, "The Lord is my shepherd." As shepherd, He will not change in His character. He will not change in His nature. He is our shepherd, meaning He will provide for us. He will see to it. He will make sure that our needs will be provided. Whether that be physical need, emotional need, mental need, spiritual need, or financial need. But our God will make sure that our needs will be provided. Laglagipenyo, kakabsat, haan nga ta trabahom ti providermo, ni Apo Dios. Ta ti Dios ti nangted ta trabahom. So don't ever think that because you have a stable job, that's not a stable job. We do not have a stable job. We only have a stable God. Amen. Laglagipenyo dayta, kakabsat. There is no such thing as a stable job. Nothing in this world is stable. Only God is stable. Amen. Ulitek nga ibaga, that's not a stable job. I mean, practically, you would say it is a stable job, but nothing is stable. Only God is stable. Uray pay gobierno, haanmo mabalin nga ibaga nga stable, ni la Apo Dios ti stable, kakabsat. Mabalin nga agbaliw dagiti pasamak. Kitaenyo diay napasamak idiay Maui. Ala ket this is not to mean anything negative, but for you to be reminded. Ti ammodana ket stable latta for many, many years. Dayta nga historic site has never been devastated like that. So people living in that place thought this is a stable area. This is where we could live for 100 years, for 150 years, for 200 years. But listen, in just a day, God has proven that no place is stable. Not even Canada. Not even Hawaii. Not even California. That's why don't you ever think that your job is your provider. God is your provider. No man napintas ta trabahom, ti Apo ti pagyamanam. Gapu ta ti Apo isu't mangpro-provide kenka, haan nga ta trabahom. Ti Dios ti nangted ta pagubraam. Ti Dios ti nangted no dua, tallo man ta pagubraam, isu't nangted kenka. Isu't mangmangted ti salun-atmo. Haanmo kunkuna nga, "Oh, daytoy balayko, dagiti acquisitionko, ditoy ken idiay Pilipinas. Gapu kadaytoy trabahok." Haan nga gapu ta trabahom, gapu ken Apo. Amen. Di la mamin-ano, kakabsat, nga sagiden ti Apo ta ulom ket agdara ta utekmo. Amin nga savingsmo ta bangko, guyodenna amin, kakabsat. Adda ngarud pagpadakdermo ita, adda paggatangmo ti lugan, adda paggatangmo ti kayatmo, no once nga ginuyod ta ospitalmo ti amin a kuartam. Isu nga, datayo hantay liplipatan, kakabsat. Dayta't kaipapananna ti Apo nga isu ti bato. Amen. He is our provider. Not your job. Not your government. Not your state. It's God who is our provider. Remember, always, no job is stable. Only God is stable. And praise God, He is our provider. So, uray maawananka trabaho, ti Apo haan a nagbalbaliw, ikkannakanto man trabahon. Talaga da Tita Teresa, uray napuoran ta balayyo dita, ti Apo, provider ket haan nagbalbaliw, ikkannakayto man ti balay nga sabalin. Naawananka ti trabaho, di ba? Kasi awan pagubraanyo diay Mawin. Ti Apo haan nagbalbaliw, provider, ikkannakanto manen ti pagubraamon. What a blessing. Kakabsat, kuna ni Pastor John de Calman kaniak, kunana, "Anakko, no number one la dayta i-preach mo ket mabitin dagiti kakabsat ditoy Hawaii." Kaya lang, kakabsat, awan orasen, nalpas ti orasen. Ket daytoy lang ti maiburayko kadakay ita nga bigat. Haan nga lang nga awan kaipapananna, ngem maysa la nga point. But I hope it made a great impact to your life. The Lord is our rock. Apo, agyamankami ita nga bigat, or malem, or rabii, dagiti adda, Apo Dios, idiay Canada. What a great reminder, dear Lord, that you are our rock. That you are our rock, meaning kadagiti pasamak ti panagbiag. Sika ti bato nga sibibiag nga kaduami, Apo. And with you, we cannot fail. Kaduadaka ti rigat, kaduadaka ti panagliday, ti ladingit, dagiti pasamak nga nadadagsen ti biag, kaduadaka. Uray ti ballaygi, kaduadaka, Apo. And that you will never change. You will never leave us and never forsake us. We thank you that you are true to your promise. Dayta, Apo, ket nasisita kadakami, gapu ta dakami nga annakmo. Saankami nga agbibiag nga agtaltalek ti bukodmi no di ket, Apo, ti biagmi nakasalalay kadagiti karkarim. No apay nga kastoy langenen iti panagtulnogmi kenka, kadagiti aspect like cheerful giving, panangiyun-una kenka, gapu ta adda karim, Apo Dios. Ket haankami mabuteng nga mangaramid kadagitoy nga bilinmo, uray kasla maikontra idiay bukodmi nga pannakaawat. Ta ti pagtaltalkanmi dagiti karim. Ket agyamankami nga ti karim dina agbalbaliw. Agyamankami, Apo, that you are our provider and you will always provide for us. Nakitami, Apo, ita. Haanmi mabalin nga ibaga nga daytoy ket stable job. No man because stable job, because you are a stable God. But nothing is stable. Only you is stable. Everything is subject to change. Ngem sika, Apo, haanka pulos nga agbalbaliw. Isu nga, Lord, whatever happens, sika latta, Apo, iti kitaenmi. No kasano nga ti binigat, dagitoy nga kakabsat, no mapanda agubra, nakakitada idiay traffic light. Dakami, Apo, nakakitakami kenka. No dagiti tao within that area in London, they look to that watch and they refer and depend on that and rely. We look up to you every day and we refer to you. We depend on you. We rely on you. Thank you, dear Lord, for this message. In Jesus' name we pray. Amen. To God be the glory.